Коррупцица къийсам латточу фондан куьйгалхо Навальный Алексей кхетам чохь а воцуш Омскерчу дарбан хӀусаме кхачийна. Твиттерерчу шен агӀонехь бина хаам фондан пресс-секретаро Ярмыш Кирас. Цо бахарехь, еарин Ӏуьйранна Томскера Москва юхавогӀуш хиллера Навальный. Кеман чохь вон хилла цунна. Оцу бахьанаца лайнер сихонца Омске охьа а хаийна, лоьраша тӀекхайкхинера цунна. Навальныйца цхьаьна хиллачу Ярмыша хаам бина, дӀовш деллаш тера ду бохуш лоьрийн шеконаш хиларх. Цунна хетарехь, Навальныйс меллаша чайнах цхьаъ тоьхначух тера ду, хӀунда аьлча Ӏуьйранна дуьйна цо кхаьллина кхин хӀума ца хиларна. Медиазонас билгалдоккху, Навальный Алексей цхьана кеман чохь веанчу Томскерчу вахархочо Лебедев Павла сурт зорбане даккхарх. Цу тӀехь политик чай молуш ву аэропортерчу «Венское кафе» цӀе йолчу кафе чохь. Лебедевс яздарца, кеманахь чӀогӀа вон хиллера Навальныйна, мохь хьоькхура цо, хала метта валийра иза аьлла. База ресурсо хаам бина, Навальный хӀинца токсикологин реанимацехь меттаваза ву аьлла. ТАСС агенталло яздо Омскерчу дарбан цӀийнан коьртачу лоьран Мураховский Александран дешнашца, политикан хьал цкъачунна чолхе ду аьлла. Законная власть, которая сидит в Государственной Думе.